Lulu sasazongqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu ye-SABC eAuckland Park eGauteng nazo eziphambili. Ingxoxo nemboni yozokuthutha ngamatekisi iyaqhubeka phakathi komkhandlu nabo ubuholi. Bashiyeke bembanguza abakhweli eThekwini KwaZulu-Natal ngenxa yoqhankqalazo lwabaqhubi beeteksi. We can confirm that Mozambique's most wanted kidnapping kingpin has been traced to Kempton Park by our anti-kidnapping task team. Kucholwa ngelithi udutyulwa woselwa ummi waseMozambique obetyholwa ngokuxhwila usomashishini ngabakwantsasa eKempton Park. Uluntu lakwaThema Springs kwiMpumalanga lusikelelwe ngeziko leendidi zemidlalo elikumgangatho phezulu. Xa besixesha kuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kwelijelo zindaba uxolo malibe nani. Bashiyeke bembanguza abakhweli njengoko lusaqhuba uqhankqalazo lwabecandelo leeteksi eThekwini KwaZulu-Natal nangona imeko iphansi kozinzo. Ukanti ziyaqhuba ingxoxo phakathi kwabasemagunyeni neemanyano zeeteksi. Unomji oonoteksi batyhola isebe lezothutho ngokuthimba izithuthi zabo ngelithi azinazo imvume zokusebenza kwimizila ezihamba kuyo. Intatheli yethu Simphiwe Mfokamakhanya ilandele eli nqaku. Silapha namhlanje enkabeni yedolobha nala khona isimo sinokuthula khona ngaphambilini sike sahambela nezinye indawo engaphansi kwalo iTheku ko Claremont kanjalo nakwezinye indawo ezakhelele iTheku uqapha nje isimo ukuthi ngakube lesiteleka samatekisi esiqhubekayo sibakhinyabeza kanjani abagibeli kepha ukuzwa kabanzi ngokuthi ikuphi okholele ekutheni singabi khona isisombululo kulezi ingxoxo ezibe khona phakathi esingathi ke kumnyango wezokuthutha umasipala weTheku kanjalo nemboni yosomatekisi asamukele umnumzane umluleki Mtungwa okhulumela ke umeya weTheku. Umnumzane Mtungwa sikubingelele sikwamukele indabeni kukuphi lana ingathulani khona nabemboni yamatekisi. Angibonge Simphiwe, angisho ukuthi ingxoxo nemboni yozokuthutha ngamatekisi iyaqhubeka phakathi komkhandlu nabo ubuholi. Izolo nje umeya uhlangane nabo ubize umhlangano ngekhathi ntambama ngabo 5 lo mhlangano udonse cisha ama-hour amathathu. Sakwazi ukuthi sivumelane ezintweni ezihlokweni ezithize ezintweni ebebeyibeka ukuthi ziyabahlupha kakhulu njengodaba loma permit ama delays abakhona ku-issueshweni kwama permit emese kuba udaba lokhu impoundwa kwezimoto ebeyitholakala zingenawo ama permit kuleya ndawo. So ama issues lawo esikwazile ukuthi ngabe sixoxa sawa acknowledge nathi sumkhandlu ukuthi hayi udabeni lwama permit siyazi ukuthi akhona ama delays akhona abangelwa ukuthi ama systems wethu akekho esimweni esihle sibese sivumelana ke ukuthi sizosebenzisana nomnyango wezokuthutha lapha esifundazweni uqinisekise ukuthi lolu hlelo lolu siyaliphuthumisa abantu bakwazi ukuthi bawathola ama permit. Okunye sikushilo ukuthi ukulekelela ukuqhubeza lolu hlelo lokukhishwa kwama permit ukuthi sifuna ukuphuthumisa lento ye-study kune-study efuneka sisenze economic viability study kuyisona esizokwazi ukuthi sisitshele ukuthi mangakanani amateksi efuneka ukuthi sibe nawo eThekwini nama-route abafuna ukuwasebenza ingabe economically viable yini. Ingakho-ke yikho-ke lokho okuzokwenza ukuthi sikwazi ukuthi siqhubeke noma silusheshise uhlelo lokukhishwa kwama-permit. Umnumzane umluleki Mtungwa ke lo okhulumela imeya yeTheku eqinisekisa ukuthi zizoqhubeka ingxoxo nokuzama ukuthola isisombululo kule nkinga esiholele ekutheni izinkumbi zabantu ezakheleke iTheku zingakwazi ukuya endaweni ezahlukahlukene ngenxa yaso isiteleka sawo amatekisi. Sibuseleke izintambo kuleli qophele eGoli. Amapolisa adubulelwa ingcelungelo ngqondongqondo ebekukudala ezingelo inzalelwane yaseMozambique phezolo ngokwaba kwantsasana loguruva ufunyenwe nezazisi eseli nesaseMozambique. Ukanti usomashishini owathinjwa ngulorhunta ngoJulayi ufunyenwe etyotyombe eAlexander Gauteng. kucholwa ngelithi lo ngqondongqondo inxenye yomkhambathi oqoqodisa osomashishini ze unyanzelise ukunikwa isithunywa semali ukukhulula ixhoba. Amapolisa alanele umkhondo womsolwa ukuya eKempton Park. Ingxelo zithi lo mfo uzame ukutshayisa imoto yamapolisa kwaze ke kwadutyulwana. Amapolisa athi kwelawo icala aphume engenawo nomkrwelo kulo mqhoqhozana nenzalelwane yaseMozambique. We can confirm that Mozambique's most wanted kidnapping kingpin
has been traced to Kempton Park by our anti-kidnapping task team. They have been hot on his heels. They have been investigating him for quite some time. We were actually investigating a case of kidnapping for ransom when an Indian businessman was kidnapped on the 23rd of July in Benoni. So we have been investigating that particular case. We started tracking down this wanted kingpin about 2 days ago. uBrigadier Mathe uthile impumelelo yamapolisa intsebenziswana nombutho wamapolisa ehlabathi i-Interpol nee-arhente zomthetho zamazwe afana neMozambique ukwabelana ngeenkcukacha zale mikhambathi ukuthimba iziyobisi eziza kuthunyelwa kwamanye amazwe nokulwa ulwaphulo-mthetho olucwangcisiweyo kumazwe eSADC. Kubanjwe inkomfa yaminyaka le iVision 2040 eGqeberha. Le nkomfa izinyazwe ngamagosa karhulumente kunye nabo babambisene nabo. Intatheli yethu Andanqonji ilapho. Olu lusuku lwesibini lweVision 2040 indaba nalapho inhloko zingqubana ukufumaniseka into yoba uluntu lungaxhamla njani kulondolozo lwendalo. Itheke phambi kuba kuqale le Vision 2040 kwasungulwa inkqubo nalapho amashishini asakhasayo athe abizelwa ukuba afake amagama awo ukuze azokuthi axhamle akwiinto ezifana nokulolongwa kwakunye neento ezifana negranti abangathi bayifumane ukuba bayenzile la 20 abantu abafunwayo ababalaseleyo. Kodwa ngoku sawuthetha nomnye opha kushishino lwezolwandle kufumaniseka uba ithetha ukuthini le nto kuye kwaye wenza ntoni kanye na. Andibulisa kuwe Ange. Hayi sininjani? Siyaphila angakho nto. Qaqala usixelele kuqala ngesitolo sakho into kanye ugxile entweni kwaye ishishini lakho loluphi? Hayi ke sisithina sisebenza lamalwandle sisithetha i-seaweed kwi-fishers siyijike siyenze i-fertilizer then sisebenza labantu be-agriculture ke ngoku abalimayo to improve i-soil health because of i-climate change and also improve i-crop yield yabantu abalimayo. uVision 2040 lona uthetha ukuthini kuwe kungakumbi kwinto ezifana noqoqosho uyayazi eliphondo lelinye lawo namaphondo avamileyo kwinto ezifana nentswelangqesho kodwa xa ujonga le nkqubo iza kuncedisana njani nento ezinjalo? Siqala siyabulela ko-Sand Parks lesifta bazisile abantu abancinci kwezi ndawo kwezi event ezinje but into siyicelayo thina ezathi uVision 2024 ibe nguVision now. Lo ke ibingomnye woosomashishini abasakhasayo nothi ke into yoba bafuna uyibona iqala namhlanje uVision 2040 esithi bafuna ukuxhamla ngoku esithi ke oku kuzawukuthi kube nogalelo kakhulu kwiinto ezifana noqoqosho ukuqinisekisa into yoba neento ezifana nentswelangqesho ziyehla apha kweli phondo kodwa ngoku andisikhosele kuwe indlela. Kwinqaku lethu lokukhuthaza ulutsha oluzizamelayo siniphathele uSonwabile Matonela nowaziwa njengoSosobhoy Fosho. Nothi wakwazi ukuthi ephuma kwikhaya elingathathi intweni wazikhupha kuloo meko. Xa ngoku nje unceda abantu abangathathi intweni. Sikwamkele Chawe Khawutsho. Ngubani uSosobhoy uvelaphi? Ngibulele kakhulu ngelithuba tata. uSonwabile Matonela waseMonti eMdantsane ndiphuma khona kwi-unit yakwa-3 ndilapha kodwa ngoku. Khawusixelele isuka phi intshisakalo yakho yokunceda abantu? Tata kwindawo endiphuma kuyo eMdantsane indawo apho engena ndingathi into kubana engenancedo kakhulu engafaniyo nendaweni kuzo nje zaseJohannesburg. Ndiphuma phaa ndisenza umculo bekungelulanga kum ukuphuma phayana into yobana ndizoba kule ndawo ngoku uyazi into yokubana ndiphuma phi kwaye injani impilo phayana yinto ebisoloko ilapha kum ngoba ngenye imini beke ndaphuma ndawuze ndincede nam ndibuye ndincede ekhaya. Khawutsho Chawe ngawapha amaphulo ozibandakanya kuwo? Amaphulo endizibandakanya kuwo ikhona izinto ezifana nemasivuke community development eziphayana zii-NPO zakhona ezisedangeni village apho ke zinceda nabo abantwana abalala ezindleleni abahluphekayo nje so banazo ne-soccer team imasivuke FC phayana so zizinto endizidibanisa nazo ezo ndikwazi unikela khona ndincede nam phayana kwezo zinto bazenzayo. Khawutsho Chawe ujongisephi ngekamva lakho kwaye ubeke amabini amathathu ukhuthaza ulutsha mhlawumbi olusekwimeko ezinzima? Eyami indlela ngoku yokuba mandibeke igama lami ezizweni kwaye ndibonise into yokubana nomuntu ophuma phaa kulaa ndawo uyakwazi uba kule ndawo ndikuyo kwaye ndikhuthaza into yokubana amaphupha ayafezeka only if wena uyakwazi ukuqiniseka kule nto uyenzayo wenze sure into yokubana uyayenza le nto uyenzayo ungaphuma nawe phayana. Kulutsha ndifuna ukuthi maliqiniseke ezikolweni maliqiniseke kwiitalente zazo zenze sure into yokubana ziqinisile isandla nazo zizawuphuma zibe kule ndawo ndikuyo. Chawe nkosi sibaba ngazo zosibili. Ndiyabulela tata. Ngoku masibe eventini.
Sinamkela kwakhona sikwabulisa nakwabo salukungena uyakwazi ukuzibukela izindaba ku-SABC Plus ukanti ukuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesiXhosa. Masihlabele mgama. Ingcaphephe zejaji ezizima sengqunthela i-G20 eRhawutini zive ukuba ukuzimela geqe kwecandelo lomthetho kubalulekile njengoko oko kunika osokhetje ithuba lokwenza umsebenzi wabo ngaphandle koloyiko nokwenzelelela. Ukuyinxalenye yengxoxo zokuqala ngokuzimela kwabezomthetho phantsi komongo othi ukuzimela ukuvelisa nokusebenzisana. Ujaji Leon Theron wenkundla yomgaqo-siseko yeli ubaluleke ukuzimela geqe komthetho njengondoqo ekuhlonitshweni komthetho nokuphenduliswa. Judicial independence is not in the personal interests of the judiciary, but in the public interest, because it allows us as judicial officers to perform our duties without fear or favor. Lady Chief Justice Khawa Senglane naseWales naye ungqinile esithi ukuzimela komthetho kukhulisa intembeko emthethweni. Judicial independence is not simply a protective mechanism for judges. It gives the rule of law legitimacy. It is its very fabric. The judicial freedom to decide cases without fear or favour, affection or ill will, a fundamental constitutional safeguard, of course reflected in the judicial oath taken in those exact terms. Ukanti inhloko yejaji eZimbabwe uJudge Luke Malaba ithe ukuzimela komthetho insika ekupeni abezomthetho bazimele geqe kwezinye iziseko zombuso. We all know that the principle of judicial independence is founded on a proclaimed demand for institutional independence, that the judges, the judiciary must be left alone to do what it knows best, respond to the demands of the law and the facts. Lengquthela imbali i-J20 esindlekwe kokuqala kwilizwekazi i-Afrika ezaqosheliswa namhlanje. Kubanjwe inkonzo yomngcwabo wentatheli kwanomhlelo uphume izandla kweli uTsidi Madia kwibandla lamakatolika eJamestown eGruleni. uMadia ulandulele eli ngolwesithathu eveke epheleyo neminyaka engama-42 emva kwengulo emfutshane emva kwentsuku nje kudlule usuku lwakhe lokuzalwa. Abazili bamtyibele ngegalelo lakhe kwezobuntatheli kwaye bathi ushiye umzilo ongasoze ulibaleke. Usapho luvakalise ukuba umzimba kaMadia uza kutshiswa ngokomyolelo wakhe. uMzantsi Afrika ulahlekelwe ngumpondo zihlanjiwe wentatheli uTsidi Madia uzenzela igama ngokuba intatheli echolachola indaba ngokunyanisekileyo nangongafihli makhuba kulinywa. uMadia ulandulele eli ngomhla wama-27 kule nyanga siphuma kuyo kaAugust emva kwengulo emfutshane. Usutywe kukufa eneminyaka engama-42 emva kwentsuku nje ebhiyozele usuku lwakhe lokuzalwa. Usapho luthi nangona lisanqwenela ukuba nexesha kunye nentombi yalo kodwa ngenxa yenkxaso luyifumene kuluntu nokholo lwalo lamkele ukuba intombi kaMadia ibuyele kumnikazi wobomi. Come with us from Limpopo. He also asked the same question. Why are we cremating her? Dear Father, you always say dust to dust, ash to ashes. So this is one of those. And today, as we are bidding farewell to her, let's be reminded that God reclaimed the soul of Tsidi. It's with God now. uMadia wazalelwa eGruleni ngomhla wama-23 kuAugust. Wakhulela ubona utshintsho loMzantsi Afrika ngethuba eli liguqukela kwinkqubo yengcinezelo lingena kwinkqubo yentando yesininzi. Oku kwamenza abe nomdla kwimiba yezopolitiko nezobulungisa. Waqinisekisa ukuba nakwikhondo lakhe lobuntatheli uyaqinisekisa ukuba basemagunyeni bayaphendula kwaye bathatha uxanduva ngezenzo zabo. Oxa bakhe kwicandelo lezobuntatheli bathi ushiya umzilo ongasoze ulibaleke kwikhondo lobuntatheli kwaye ngaphandle komsebenzi wakhe besoloko ebonisa ubuntu kuluntu loMzantsi Afrika sengaphandle komsebenzi wakhe. Tsidi's contribution to journalism in South Africa will be etched in history.
her laugh, wit, care, and love is burned into our hearts. As we bid a final farewell to our Associate Editor of Politics, we want to thank the Madia family for sharing TD with us. She'd say to me, friend, khona baba bavuka ngabo 4 ekseni, uthole badrille lapha, and then nobody sees them. And then khona abantu abaqueuile lapha eNoord, baya emsebenzini, bayonakekela abantwana babanye abantu, but nobody sees those people either. But can't we go and buy like 100 cups of coffee and go to the queue and give each person a cup? Ungazama ukumcomplimenta uTD, she will find something to say that will throw you off because she doesn't feel comfortable in praise. So Lizeka, for me, it's no surprise at all that TD has never won an award. Ngalonyaka ka-2025 ubalasele nangakumbi ngethuba esasazela uluntu ngenhlanganiso yayiphakathi komongameli Ramaphosa kunye nomongameli waseMelika umnumzana Donald Trump eWashington, nto leyo yaqaqambisa umsebenzi wakhe nakwinqanaba lehlabathi. Wanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo. Kwindaba ze-SABC ndinobathembu Zantsi. Kanti ke njengesiqhelo ngeli xesha sikhwebe uSandile Hlangane akhazo kusixelela ngamanqaku aphala phambili kumakhazo onxibelelwano sikamkhwele Mqadi khawutsho zeziphethe trendayo. Njengokubona kwelinqaku belisanda udlala ngokupele abantu basothusiwe kukusweleka kwalentatheli uTsidi nanjengokuba besitsho ke umdidiyeli ukuthi eyona nto bamkhumbula ngayo abantu lela nqaku apho umongameli wahambe negqiza lakhe wahamba waye eAmerica beyodibana noDonald Trump. Ikhona interview ke awathi wayenza uTsidi eyamenza ke waqaqamba nangakumbi kumsebenzi awenzayo. uBoy Mamabulo uzamkhumbula kulo wayexabana no Julius Malema wa-ANC. Abantu ke nangona ebothusile lanto yakhe phela yoshiya kwi-ANC, kodwa yona nto bathetha ngayo abantu ku-social media phela ukuthi badiniwe zii-political party ezihlala ziqalwa zii-politicians zakunganeliseki kwezi political parties zikuzo. Yile nto ke yenziwe nguBoy Mamabulo ukuqala i-political party yakhe bamgxekayo abantu ngayo. Sizawukhumbula ke elaa nqaku le-ANC ne-Alliance which is i-SACP. Abantu ke nangona nayo ibothusile loo nto leyo ye-SACP ithe izawungenela i-local elections. Abantu abayithandi ke le nto. Ufikile Mbalula ke uzawukhumbula ukuthi ke naye ke uvakalise ukothuka sithi ke ibingekho necessary ukuthi i-SACP ide ingenele i-elections. Abahlalutyi bezopolitiko ke njengesiqhelo bathi ke ibonakalisa into yokokuba le nto kukho uqhekeko olupermanent kwi-tripartite alliance. Okokugqibela phele yiCoy and Sen phaya eCape Town bayaqhankqalaza basafuna laa nto siyaziyo okokuba bafumana i-recognition ngakumbi ilanguage le yabo phele. Lelo nqaku sifuna silijonge ke elo ngoba ke i-Heritage Month. Chochubeko Mqadi. Ukunika ithemba abo bazamayo bambelela. Lo ngumongo wamawonga wamashishini bambelela awanzi ezibanjwa ngumbutho wesizwe eHollywood Foundation kweli jikelele. Basindleke lo mawonga kokuqala nqa eMpuma Koloni eMonti ngelikhuthazo somashishini abasakhulayo. Kwilinge lombutho wesisa iHollywood Foundation ukuqaqambisa amashishini asakhulayo bade bagaleleka naseMpuma Koloni eMonti nalapho basindleke amawonga webambelela Business Awards naqale ngemiboniso yamashishini ohlukeneyo. Kambe ke lamashishini aza kuxhamla kwisixa sesigidi serandi ke ngoko osomashishini basine bededelana bedandalazisa amanyathelo wabo. Amaphulo anja a-expose i-businesses ezenziwa ngabantu abamnyama ezingalindelwanga into yokokuba abantu abamnyama bangakwezo sectors. Umzekelo i-business endikuyo, we do agro-processing, siproduce ukutya kwemfuyo. We are more than just a restaurant. As Ipegiqa, we also focus on music, youth development. We also do art exhibitions. We do book launches as well. Kananjalo alikhulu elinanye amashishini athabathe inxaxheba kulomsitho ophethe ezenguqu kwiHollywood Foundation uqinise ukuba ngundoqo kokuxhobisa osomashishini kangangoko ukuqinisekisa ikamva eliqaqambileyo.
We pride ourselves in engaging with our communities, and that is why we are here today with the Bambelela Business Awards, which is one of our flagship programs where we go across the country, and this year for the first time we are here in Eastern Cape. Kubaluleke kakhulu into kokuba singumasipala sisebenzisane ngakumbi amaqumrhu anjengo Hollywood Bet akwaziyo into kokuba abe nemali ayifakayo kosomashishini kuba uba uyaqaphela imali ngoku karhulumente iya ishokoxeka ngakumbi. Abaxhasi kweli phulo iarhente yamashishini asakhasayo isifa ibalule igalelo layo lenkxasomali ukuvulela amashishini amathuba ukuthengisa norhwebelwano logama. iMTN ikhankanye ukuba ngundoqo kokuqhelanisa amashishini nobuxhakaxhaka beli xesha ukufikelela kwihlabathi jikelele. Ukanti ke kumashishini angamashumi aza kuthi aphumelele ngokuchongwa iHollywood Foundation kulindeleke ali-17 axhamle inkxaso engange 40,000 rand ze kwankqenkqeza phambili owesithathu axhamle inkxaso engange 70,000 ze owesibini afumane i-100,000 ze othe waphuma izandla amke ekhongozele i-130,000 rand. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwindaba ze-SABC eMonti. Kwezemidlalo uluntu lakwaTheama Springs kwiMpumalanga lusikelelwe ngeziko lendidi zemidlalo elikumgangatho phezulu. iKaizer Chiefs ibambisene nebhanka iNedbank inikezele ngokusesikweni ngeliziko kwisikolo iPhulong Secondary. Zemidlalo kwisikolo iPhulong Secondary kwaTheama amakhozi abenenyweba yokuba inxalenye lomsitho kuba ezintshatsheli ezitshilayo zendebe yeNedbank. Mlawuli wentengiso noshishino kwiChiefs uJessica Motaung uthi bakhethisa igalele ngazo kwade kwephuka neyokuhlanganisa amahlangabeza uPhodlinja kwezensimbi yesixhenxe akhoshiha.